Á 400 heimili eða fyrirtæki á Norðurlandi eru enn rafmagnslaus og hafa sum verið án rafmagns í 4 daga. Íbúar í Fjallabyggð sem flestir fengu rafmagn í gær eru ósáttir við hversu lengi tók að koma því á. Leitin að piltinum sem féll í Núpá í Eyjafirði eins og umfangsmesta í langan tíma en nokkur 100 manns komu að henni. Pilturinn fannst látinn í ánni hádegi í dag. Breski verkamannaflokkurinn fékk sína verstu útreið í áratugi í þingkosningunum í Bretlandi í gær. Íhaldsflokkurinn styrkti stöðu sína verulega og hefur nú 80 þingmanna meirihluta. Ísraelar ganga til kosninga í mars eftir árangurslausa stjórnarmyndunarviðræður. Þingkosningarnar verða þær þriðju í landinu og innan við ári. Skógarkolefni heitir nýtt vottunarkerfi sem opnar möguleika á að selja kolefnisbindingu með nýskógrækt á alþjóðlegum mörkuðum. Skógræktarstjóri telur þetta geta hvatt til stór aukinnar skógræktar. Komið sæl. 360 heimili eða fyrirtæki eru enn án rafmagns eftir óveðrið sem geisaði í vikunni. Töf á viðgerðum og skortur á varaafli vekur reiði hjá íbúum í Fjallabyggð. Hættustig er á Norðurlandi og Ströndum. Þar enn verið að glíma við afleiðingar veðursins. Á miðju Norðurlandi óvissustig vegna hugsanlegrar snjóflóðahættu. Á Rauðasvæðinu var rafmagnslaust á einhverjum tímapunkti á meðan óveðrið gekk yfir, samkvæmt upplýsingum frá Rarik. Allmörg svæði á Norðurlandi eru enn án rafmagns vegna truflana í bæði flutnings- og dreifikerfi. Samtals eru 360 heimili eða fyrirtæki rafmagnslaus. Rafmagn á Dalvík og stóru svæði á norðausturhorninu gengur á varaafli. Sumir hafa verið án rafmagns í 4 daga. Lögð áhersla á að koma rafmagni á svæði sem ekki eru með hitaveitu, enda spáð hörku frosti næstu daga. Nokkrir bæir í Skagafirði, á Tjörnesi, í Bárðardal og Núpasveit eru án hita. Í skýrslu frá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra segir að það muni taka nokkra daga að koma rafmagnsflutningskerfinu í samt lag. Fólk var á þessum tíma meðan það gekk yfir mjög óöruggt og það var hrætt. Fólk mjög vonsvikið af því það var hér nægt varaafl áður sem við búið að taka frá okkur og af því að við áttum að vera svo örugg með rafmagn. Eldur kom upp í rækjuvinnslu ramma á Siglufjörði í nótt og urðu miklar reykskemmdir. Slökkviliðsstjórinn í Fjallabyggð segir líklegt að bruninn tengist rafmagni. Nú kom rafmagn á bæinn í gær, þeir eru væntanlega fegnir að þetta gerist ekki í því ástandi. Jú, það er alveg á tæru sko. Í fyrir nótt sko þá ef eitthvað hefði komið fyrir þá hefði ekkert náðst í neitt slökkviliðsmenn eða sjúkralið eða eitthvað svoleiðis sko vegna þess að þá var gemsasambandið út úr og enginn vissi neitt. Reiði gætti meðal íbúa í Fjallabyggð sem fréttastofa tók tali í dag. Vatnslaust, hitaveitulaust, rafmagnslaust, símalaust, útvarpslaust. Eru íbúa reiðir? Það held ég, almennt út í Rarika sé ekki varaaflstöð hér í bænum. Þar sem að hitaveita og vatnsveita ganga fyrir rafmagnsdælum. Maður heyrir það svona á kaffistofunni að fólk líka reitt yfir því að það skuli árið 2019 virkilega vera svona. Að staða sé svona þó að komi vont veður. Hér var, þurfti menn að bjarga sig bara með litlum dísastöðum heima við það sem þetta dæla upp úr kellurum og annað. Það er mikið tjón. Það var ískalt í húsunum en þetta kom nú í gær og þetta er að blessast en þetta er búið að vera að taka langan tíma. 3 daga sátum við þarna og gátum ekki einu sinni fengið okkur kaffi. Þetta var bara ömurlegt. 400 manns komu að leitinni að unga piltinum sem féll í Núpá í Eyjafirði í fyrrakvöld. Afar erfiðar aðstæður voru til leitar og í og við ána. Lík piltsins fannst hádegisbilið í dag. Pilturinn hét Leif Magnús Grétarsson Tísland til heimilis í Vestmannaeyjum. Hann var 16 ára gamall. Leitin sem hófst þegar hann féll í Núpá á miðvikudagskvöld var gríðarlega umfangsmikil. Björgunarsveitir víðast hvar af landinu tóku þátt ásamt lögreglu, sérsveit ríkislögreglustjóra og þyrlu áhöfn Landhelgisgæslunnar. Auk þess sem Herkulesvél danska hersins kom norður með búnað. Þá voru skráðir viðbragðsaðilar rúmlega 400. Við vorum með 30 tæki hérna á þessu svæði og í dag voru svona 200 mann sem tóku þátt í leitinni. Já, kannski með allra stærstu aðgerðum sem hafa farið fram hér. Já, ég myndi segja það, alveg allra stærstu aðgerð sem ég hef tekið þátt í.
Leitarsvæði náði yfir tæpa 10 kílómetra en leita var bæði í Núpá og Eyjafjarðará og aðstæður til leitar voru mjög erfiðar, sérstaklega fyrir nóttina eins og þessar myndir sérsveitarinnar bera með sér. Það er hérna, mikill krap í ánni og svona krapaflóð sem geta farið af stað. Það eru gil þarna og það bara mjög erfitt að athafna sig. Auk þess sem er bara mjög kalt og í gær var þetta miklu verra veður enn í dag. Þannig þetta er búin að vera gríðarlega erfiðar aðstæður. Þessum aðgerðum lauk á 5. tímanum í dag og allt þetta björgunarfólk hélt til síns heima. En vaktinni hjá aðgerðastjórn er ekki lokið. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra fór í dag ásamt fjórum öðrum ráðherrum norður í land og kynnti sér aðstæður á þeim svæðum sem versnuðu út í óveðrinu. Hún segir allt annað að sjá ástandið með eigin augum en að heyra skýrslur á fundum. Ákvörðunum þetta var tekin á ríkisstjórnarfundi í morgun og flaug Katrín ásamt Sigurði Inga Jóhannssyni samgönguráðherra, Kristjáni Þór Júlíussyni sjávarútvegsráðherra, Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur iðnaðarráðherra og Áslaugu Ördu Sigurbjörnsdóttur dómsmálaráðherra til Akureyrar hádegisbil. Þau heimsækja Dalvík, Fjallabyggð, Sauðarkrók, Blönduós og Hvammstanga. Á Dalvík tók Katrín Sigurjónsdóttir bæjarstjóri auk fulltrúa úr atvinnulífinu á móti ráðherranum. Það fóru þau um borð í varðskipið Þór sem framleiði nú rafmagn fyrir Dalvík og kynntu sér einnig skemmdir sem urðu á flutningskerfi rafmagns. Í staðan eru þetta svo að það mun taka nokkra daga að koma öllu í samt lag en þetta eru auðvitað þannig að það er allt annað að sjá ástandi með eigin augum heldur en að heyra skýrslur á fundum. Maður átti sér líka á því hversu miklu það hefur til dæmis skipt fyrir Dalvíkinga að fá varðskipi hér og rafmagni komst á hér undir morgun í morgun eða í nótt og þetta er mikil fyrirhyggja sem fólst í því að hafa slíkan búnað. En þetta er líka er mikilvægt innlegg. Ég er hérna á ferð með formanni átakshóps stjórnvalda sem ætlar að fara yfir hvaða aðgerðum við þurfum að forgangsraða til að tryggja betur okkar innviði þannig að það er mikilvægt að sjá þetta allt með eigin augum. Við sjáum auðvitað að hér er fólk búið hérna, að gera kraftaverk í störfum sínum og sem betur fyrir hlutnir að ganga og við sjáum að það er að koma rafmagn á og hiti svona á flesta staði og mjög gott fyrir okkur að upplifa það svona að sjá með eigin augum og finna kraftin hjá fólkinu sem er auðvitað að standa sig frábærlega síðust dag. Já, ráðherrahópurinn kom víða við í dag og heimsótti meðal annars varðskipið Þór sem hefur séð bænum fyrir rafmagn í allan dag. Hérna hjá mér er Einar Hansen, skipaeftirlitsmaður hjá Landhelgisgæslunni. Einar, hvernig hefur þetta gengið? Þetta gengið bara mjög vel hjá okkur. Þór lagðist að bryggju hérna í hádeginu í gær. Þá var byrjað að hafist handa við að tengja hérna spennivirki sem við erum með hérna. Og þurftum við svo að bíða þetta köplum sem kom með Herkulesflugvélinni í gær. Og hérna, en þetta gengið mjög vel og okkur tókst að setja rafmagn á skip sérst á bæjarfélagið svona kringum miðnætti í gær. Hvað er þetta mikið rafmagn sem þið eruð að streyma hérna inn í bæinn? Þetta er svona 12-1300 kíló sem við erum að senda. Hafið þið gert þetta áður, eitthvað sambærilegt við þetta? Nei, við höfum aldrei notað hennar búna áður, hann var settið náttúrulega í bara skipið í síle þegar það kom nýtt, en við höfum aldrei notað hennar búnað. Hvað reiknið þið með að vera hérna lengi? Það fer eiginlega bara allt eftir hvernig gengur og ræðir ekki að koma staurum og öðru en hérna, það má alveg búast í verðum 4-5-6 daga hérna. En bara eins lengi og þarf til þess að koma rafmagn á byggðina. Nú hefur komist rafmagn á hluta en það er alla byggðina því ætlaði ykkur að koma rafmagn á stærri hluta og inn í dalina hérna. Hvernig reiknir með að það geti gerst? Herðu, samkvæmt í sér Rarex sagði mér áðan að þá ættu kannski von á í kvöld að koma Svarfadalinn. Þeir eru búin að koma öllum notendum á Dalvíkinn, þannig að allir notendur á Dalvík ættu að hafa rafmagn í núna í dag. En hérna Svarfadalurinn eftir, vonandi kemst hann í kvöld. Takk fyrir þetta, Einar. Og með þessu endum við þetta héðan frá Dalvík. Takk fyrir það, Óðinn Svan. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, lofar að uppfylla kosningaloforð sitt Brexit eftir gott gengi í þingkosningunum í gær. Fara þarf áratugi aftur í tímann til að finna viðlíka velgengni íhaldsflokksins í kosningum. Í morgun vöknuðu Bretar upp við fréttir af stórsigri íhaldsflokksins og þingmeirhluta sem flokkurinn hefur ekki notið síðan á tímum Margaret Thatchers á 9. áratugnum. Sigur líkurnar mátti sjá í fylgiskönnunum, en sigurinn var þó mun meiri en jafnvel bjartsýnustu íhaldsmenn höfðu þorað að vona. A remarkable night and now a conservative majority government. Thanks for watching and goodbye.
Leiðtoginn, Boris Johnson forsætisráðherra og stefnaflokksins, ekki síst varðandi útgöngu Breta úr Evrópusambandinu, höfðuðu greinilega til kjósenda. Sigurtónninn skilaði sér í morgun ávarpi forsætisráðherra. Let's unite this country. Let's spread opportunity to every corner of the UK with superb education, superb infrastructure and technology. Let's get Brexit done. But first, my friends, let's get breakfast done too. Verkamannaflokkurinn hafði hvorki leiðtoga nýja stefnu sem náði til kjósenda. Það vekur reiði margra þó Jeremy Corbyn, leiðtogi flokksins, ætlar hann ekki að hætta strax. I was elected to lead the party and I think the responsible thing to do is not to walk away from the whole thing and I won't do that. Sterkur þingmeirihluti einfaldar Brexit glímuna en með fíleldum skoskum þjóðarflokki munu Skotar vísast aftur vilja ræða sjálfstætt Skotland. It is clear beyond any doubt that the kind of future desired by the majority in Scotland is very different to that chosen by much of the rest of the UK. Birta, forsætisráðherrann Boris Johnson hann sagði í ræðu núna seinni partinn í dag að kosningasigur íhaldsflokksins kæmi Brexit í örugga höfn. Var stefna hans í Brexit-málum það sem tryggði flokknum þennan mikla sigur? Já, það allavega hluti af ástæðinu sem margir fréttaskýringur halda á lofti. Það þessi skýra og einfalda stefna íhaldsflokksins að koma Bretum úr Evrópusambandinu. Hin ástæðan sem margir nefna vantraust kjósenda á helsta andstæðingnum Jeremy Corbyn leiðtoga Verkamannaflokksins. Það er nefnilega athyglisvert að þó að íhaldsflokkurinn bæti við sig öllum þessum þingsætum, þá bæta þeir ekki við sig nema rúmlega 1% í fylgi frá síðustu kosningum. Það er þetta gríðar mikla tap Verkamannaflokksins sem gera það verkum að mununum verður svona mikill. Og ef við skoðum hérna graf hérna á skjánum hjá okkur, þá sjáum við þarna niðurstöður þingkosningarna 2017 þegar Theresa May reyndi að styrkja stöðu íhaldsflokksins og þá var Corbyn sömuleiðis helsti andstæðingurinn. Og svo má sjá hérna samanburðin við niðurstöður kosningarna nú og sjáum þá að það ber enn meira á milli þessara stærstu flokka Bretlands. En hver hafa viðbrögðin við þessum úrslitum verið? Já, þau hafa verið allavega. Þjóðarleiðtogar borið Donald Trump og Angela Merkel hafa sent Boris Johnson heilla óskir. Breska sterlingspundið, það styrktist verulega gagnvart bandaríkjadal og evru strax og útgöngusspárnar lágu fyrir klukkan 10 í gærkvöld. I think the clarity that this result gives removes a lot of the uncertainty, at least for the time being, for the UK, and really gives investors a reason to perhaps look more positively at what happens over the next few months for the UK. Og svo voru þetta viðbrögð kjósenda allavega og Sigrún Davíðsdóttir okkar kona í Lundunum ræddi við nokkra þeirra í morgun. So I'm disappointed, but I'm not surprised. I think Jeremy Corbyn was the wrong leader for the Labour Party. We have voted overwhelmingly to leave the EU and I'm amazed and I'm emotional about the whole thing. I was quite surprised actually being a young person in London. Ég held að Brexit sé rosalega stórt ennþá og ég held að stefnan sem að þeir hafa tekið íhaldið að svona klára bara verkið sé greinilega eitthvað sem að kannski fólk var bara tilbúið í af því að það búið að vera svo mikið fram og tilbaka í gangi og enginn skilur hvað að gerast. Well, either we get a deal and better terms than we have, if not then out, all out, not bothered, go for it. Landsréttur þyngdi í dag dómi yfir Vigfúsi Ólafssyni úr 5 árum í 14 fyrir að hafa orðið valdur að dauða konu og Karls þegar hann kveikti í húsi sínu að kirkjuvegi á Selfossi í október í fyrra. Hon var gert að greiða ættingjum hinna látnu 15 milljónir samtals í miskabætur. Vigfús var ákærður fyrir íkveiki og manndráp en til vara fyrir íkveiki og manndráp af gáleysi. Héraðsdómur Suðurlands dæmdi hann í sumar sekan manndráp af gáleysi en héraðssaksóknari fór fram á 18 ára fangelsi yfir honum. Vigfús hefur setið í gæsluvarðhaldi í rúmt ár. Ísraelska þingið hefur boðað til þriðju kosningana á innan við ári eftir að frestur til að mynda ríkisstjórn eftir þingkosningarnar í september rann út. Fyrra á árunum mistóks forsætisráðherranum Benjamin Netanyahu sömuleiðis að mynda stjórn. Nú hefur þingið samþykkt þriðju kosningarnar, annan mars á næsta ári. Líkút flokkur Netanyahus og bláhvíta bandalagi sem Benny Gantz leiðir eru langstæstu flokkarnir á Knesset, ísraelska þinginu. Á Knesset eru 120 þingsæti. Í báðum kosningunum á þessu ári voru báðir flokkar langt frá því að ná hreinum meirihluta. Netanyahu og Gantz hafa ekki náð samkomulagi sín á milli og hvorugum hefur tekist að tryggja nægan stuðning annarra flokka. Í nóvember var Netanyahu ákærður fyrir mútur, fjársvik og umboðsvik. Hann getur óskað eftir því að þingið veita honum friðhelgi.
Gantz hefur neitað að vinna með Netanyahu nema hann lofi að biðja þingið ekki friðhelgi. Margir telja forsætisráðherrann bera ábyrgð á stöðunni. Hann vilji frekar þriðju þingkosningarnar til þess að reyna að bjarga eigin skinni. Bilabkhirot ele yesh rak 3 sibot. Shohad, mirma, afarat emuni. Kol medubar po beego ve benose ishi. Val kach atzuv li. I think it's an absolute disgrace. I think it's a total waste of money. I think it should be resolved. I don't know how to resolve it, but it must be resolved. אני מציע להביא ראש ממשלה מאמריקה. הוא ינהל את העניינים כמו שצריך. זה הכל. Dómsmálanefnd fulltrúadeildar Bandaríkjaþings samþykkti í dag að fela deildin að greiða atkvæðum tvær ákærur á hendur Donald Trump forseta til embættismissis. Í þeim hann sakar tálmun og að hafa misbeitt valdi sínum þegar hann óskaði eftir aðstoð Úkraínumanna við að afla upplýsinga demókratann Joe Biden. Í tilkynningu frá Hvíta húsinu segir að ákvörðun dómsmálanefndarinnar sé örvæntingafullur skrípaleikur. Líklegt þykir að atkvæði verði greitt ákærurnar fyrir lok næstu viku. Verði þar samþykktar ber forsetanum að mæta fyrir rétt í öldungadeildinni. Skógræktin ætlar að koma á alþjóðlega viðurkenndu vottunarkerfi til að meta hve mikið kolefni binst í nýjum skógum á Íslandi. Kerfið gerir þeim sem ræktar skóg kleift að selja bindinguna og gæti þannig aukið fjármagn til skógræktar. Skógar binda kolefni og aukin skógrækt er ein af lausnum við hamfara hlýnun. Hér á landi hægt að kaupa kolefnisjöfnun til dæmis hjá kolviði og hefur skógræktin tekið út þá gróðursetningu. Nú stendur hins vegar til að taka upp nýtt kerfi þar sem óháð vottunarstofa metur nýjan skóg og bindingin verður skráð í sérstaka skógarkolefnis skrá. Þá opnast möguleikar á því að fólk fjárfesti í skógrækt, fólk sem á land eða hefur aðgang að landi eða getur leigt land, geti fjárfesti í skógrækt, ræktað skó og fengið kolefnisbindingu hans staðfesta og vottaða, að þá erum enn að búa til bindingu sem þið geta síðan selt. Á frjálsum markaði og þess vegna erlendis. Þetta bara gjörbreyting. Þetta gæti opnað á verulega meiri fjárfestingu í skógrækt á Íslandi heldur en hingað til. Í nýja kerfinu gerð spá bindingu miðað við trjátegundir og staðhætti og þá verða til svokallaðar kolefniseiningar í bið. Eftir 2-5 ár því fyllt eftir með athugun á skóginum og brugðist við ef þörf á. Eftir það skógurinn svo mældur og bindingin vottuð á 10 ára fresti. Kerfið þannig að það eftirfylgni í því sem að tryggir það að skógurinn vaxi, að hann sé varanlegur til ákveðins tíma og að hann sé viðbót við það sem fyrir Þetta kemur ekki veg fyrir eðlega nýtt hér á skóginum að vísu, enda það ekki markmið. Markmið að auka útbreiðslu skóa og auka kolefnisbindingu þeirra og þetta gefur fólki sem sagt þetta öryggi sem að fjárfestar og aðrir sem að þurfa að kolefnisjafna sig þurfa að hafa til þess að geta gert það með góðu móti. Mörgum þykir kertaljósin ómissandi yfir hátíðarnar og slökkuliðum alland minna nú sérstaklega á mikilvægi eldvarna. Í Kaldrananes hreppi fá íbúar brunavarnir í jólagjöf. Núna erum við búin að kaupa búnað og erum að dreifa honum á heimili í sveitafélaginu. Við erum hér nokkrir á sæðinu að dreifa þess út. Hafið þið gert þetta áður? Nei, þetta fyrsta skipti sem við förum í svona átaka sem við í rauninni erum að koma með búnað á heimili og aðstofa fólk við kaupa búnaði. Sæl og blessa, Jenny mín. Herðu, hér erum mættur í eldvarnar átaki sveitafélagsins. Já, já. Og hér erum við með gjafir sem við ætlum að færa þér. Og ég tek bara fagnandi á móti því. Megum við kíkja inn? Jú, gerðu svo. Takk ekki alveg. Þessi ástími, jólin, þegar fólk byrja að setja upp skrautið og svona, þá skapast frekari eldhætta, heldur er oft í kringum árið. Þannig að það bara að minna á þessa mikilvægu varnir sem þurfa að vera til staðar. Vitið þið stöðuna á eldvörnum á heimilinu? Hvað er stöðuna? Já, við vitum það. Slökkutæki fram í útidyrnar. Já, hefur skoðað 2010 og 2014. Við mælum með því að við endurskoðum á 20 ára fresti sem að heimilum. Síðan ætla ég að bjóða upp á þjónustu okkar ef að þið viljið að við setjum upp reykskynjar eða hitaskynjara. Ef að sé áhugi fyrir því. Já, setja reykskynjaran í stofu. Það er fullt af fólki sem er bara mjög meðvitað þetta og aðrir sem halda sig allt í góðu lagi hjá sér
en kemur síðan í ljós að búnaðurinn kannski komið svolítið til ára sinna þótt að geti jafnvel talið hann síðan nýr. Jæja, þá erum við komin með öryggi fyrir jólin. Ég laka bara fyrir komuna. Herru, bara vonandi þetta sé engin þörf á þessu tækjum. Ég ætla vona að þetta fari aldrei í gang. Herru, takk kjærlega fyrir. Takk. Og þá veðri. Það verður norðlæg 8-13 metrar á sekundu. Éljagangur á norður- og austurlandi en bjart sunnan og vestan til. Frost verður á bilinu 4-15 stig, kaldast inn til landsins. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum, en það Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Grunur leikur á veðmálasvindli í leik í Dóminósdeild karla í körfubolta í gærkvöldi. Mjög stuttum tíma hafi átt sér stað þetta svona mjög óeðlileg hreyfing á þessum veðmálum áðurnar leik. Íslensk fótboltalið í tveimur efstu deildum karla borga of há laun til að það reki sig samkvæmt nýrri skýrslu um fjárhag félaganna. Íslensk félög eru að greiða svona hátt í 80% í laun af heildartekjum félaganna. Og það verða Holland og Spánn sem leika til úrslita á HM kvenna í handbolta í Japan. Úrslitaleikurinn er á sunnudag. Og erum kveðum ykkur réttar enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Á 400 heimili eða fyrirtæki á Norðurlandi renn rafmagnslaus og hafa sum verið án rafmagns í 4 daga. Íbúar í Fjallabyggð sem flestir fengu rafmagn í gær eru ósáttir við hversu lengi tók að koma því á. Leitin að piltinu sem féll í Núpá í Eyjafirði er eins og umfangsmesta í langan tíma, en nokkur 100 manns komu að henni. Pilturinn fannst látin í ánni hádegi í dag. Breski verkefnaflokkurinn fékk sína verstu útreið í áratugi í þingkosningunum í Bretlandi í gær. Íhaldsflokkurinn styrkti stöðu sína verulega og hefur nú 80 þingmanna meirihluta. Ísraelar ganga til kosninga í mars eftir árangurslausa stjórnarmyndunarviðræður. Þingkosningarnar verða þær þriðju í landinu á innan við ári. Skógarkolefni heitir nýtt vottunarkerfi sem opnar möguleika á að selja kolefnisbindingu með nýskógrækt á alþjóðlegum mörkuðum. Skógræktarstjóri telur þetta geta hvatt til stór aukinnar skógræktar. Og þá þessum fréttatíma loki og það komu íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, njótið helgarinnar og verðið sæl.